Bukan demikian tasawur nyang sukar, karena geupeulihara bagi jiwa daripada tercela seulam dalam keusukaran. Sabba ju, masabbati. Tercela. Makna sabba keu mencela kan? Nyoe masabbah. Musabbah. Musabbah. Daripada yang dicelakan. Musabbati. Daripada yang dicelakan. Pane dicelakan? Daripada seulam dalam keusukaran. Dia meunyo taseulam lam keusukaran nyang geucela. Sebagaimana barang memperjelas dengannya barang oleh Imam Ghazali, hal keadaan Imam Ghazali itu geuikot bagi Muharramain. Wa yumayyizu an ghairihi al-multabasi bihi min aqsamil i'tiqad bi annahu i'tiqadun jazimun mutabiqun sabitun. Falaisa hadza haqiqatuhu indahuma. Wa yumayyizu, dan geubeda. Dan beda ianya ilmu daripada lainnya ilmu yang diiltibaskan dengannya ilmu. Pane teuma laén nyan daripada pembahagian-pembahagian i'tiqad. Jadi antara ilmu dengan i'tiqad beda keuneuk peugah. Cuman multabas di na keuseurupaan, na iltibas, na keusamaan, na seuleubôh jih nan basa Aceh. Hah? Na seuleubôh. Meunyo basa Aceh teuka mangat surah. Seuleubôh. Ataupun basa inoe peue tapeugah, samar-samar. Arti jih na antara ilmu ngon nyan rat-rat sama keuneuk peugah. Hah? Tapi ada rat-rat sama beda. Hah? Beda nyang nyan. Dan beda ianya ilmu daripada lainnya ilmu, nyang laén nyan multabas bih nyan. Hah? Nyang seuleubôh nyang laén nyan dengannya ilmu. Pane teuma nyang laén pembahagian i'tiqad. I'tiqad nyan lagèe rat-rat sama ngon ilmu teuh buah. Hah? Seuleubôh. Seuleubôh samar-samar. Peue seuleubôh? Peue bahasa nyang gèt tapeugah? Seuleubôh muphom bahasa? Hah? Seuleubôh. Iltibas. Meunyo hana gèt tameumikir teuntang saboh, sama. Nyan kheun iltibas. Bahasa Aceh jameun kheun seuleubôh ju. Rab sama nyang bahasa dia. Beda ianya ilmu daripada lainnya ilmu, nyang laén ilmé nyan rab sama ngon ilmé nyang sa. Talbis jih. Pane teuma ghair nyan daripada pembahagian i'tiqad. Bi annahu, dengan bahwa sungguhnya ilmu na geutakrif itu i'tiqad nyang jazim, nyang mutabakah lagi nyang sabit. Falaisa hadza, maka hanalah ini itu hakikatnya ilmu di sisi keduanya. Nyan dak ka takrif lagèe nyan, tapi kon ilmu menurut ureueng nyang dua. Dan bermula yang zahir barang yang ka terdahulu likot daripada sane Imam Razi, bahwa sungguhnya itu hakikat di sisinya. Meunyoe nyang geupeugah lé Imam Razi takrif, nyan takrif hakikat. Nyoe na nyang geupeugah nyoe hanya untuk beda mantong. Takrif nyang geupeugah nyoe takrif untuk beda. Berbeda bagi dengan peue teuma geubeda, dengan bahwa sungguhnya ilmu iktikad yang jazim, yang mutabaqah, lagi yang sabit, hana berubah-ubah lé, ka meunan kan? Meunyoe iktikad ka item berubah-ubah. Hah? Nyoe iktikad item berubah-ubah jih. Ha, lagèe iktikad falsafah kadim malam, tengok tak kadim kilong hana jadi lé. Ha? Iktikad item berubah-ubah jih. Tapi meunyoe ilmu han berubah-berubah. Ya. Jadi meunyoe takrif nyan, nyan takrif kon takrif hakikat, falaisa hadza nyan. Maka hanalah ini nyan. Itu hakikatnya. Pakon? Karena meunyoe hakikat takrif ilmu sukar ka lheueh peugah meunoe asirun dalam na. Karena hakikatnya mutaasirah. Untuk tateupeue ilmu secara hakikat sukar. Tetapi bermula ini nyang geupeugah nyan takrif reusam hanya untuk beda mantong. Untuk beda ngon nyang laén, nyang laén nyang iltibas dengan ilmu, nyang ka toe rat-rat sama ngon ilmu. Nyang multabis nyan, nyang seuleubôh. Bon rah. Hah? Ka? Seuleubôh ju masa jameun. Nyoe kamoe mungken hana tempo, nyoe samar-samar lé. Manipulasi. Manipulasi peue lé? Ci bahasakan. Hah? Aduh, pusing. Jadi kula kada doktor tu. Talbis syaitan nyan saban mandum kalimat. Seuleubôh talbis syaitan. Jadi watèe taeu ata keu nyan nyoe, nyang seulaén ilmu nyan watèe taeu sang-sang nyan ilmu nyang kheun seuleubôh bahasa dia. Serupa. Apa maknanya? Jadi ilmu beda daripada laén ilmu yang serupa sang-sang nyang laén nyan ngon ilmu. Bak hi serupa lah. Nyang nyan seuleubôh bahasa, tapi kamoe nyan seuleubôh ju gampông turah ju. Ha? Ai ilmu ngon iktikad taeu nyan biet-biet usaha ti. Nyang nyan seuleubôh. Geutakrif tu, nyan takrif nyang geupeugah nyan, takrif ilmu i'tiqadun jazimun mutabiqun sabitun, nyan kon takrif hakikat. Tapi takrif reusam. Hanya untuk beda ngon afrad nyang laén. Untuk beda ngon afrad iktikad sagai. Meunyoe iktikad teuma hana sabit jih. Ha? Iktikad na dua lom, hana mutabik, na nyang mutabakah, na nyang hana mutabakah. Jih item beurubah, meunyoe iktikad item beurubah. Meunyoe ilmu la yaqbalu taghayyur, ha, item beurubah. Berarti takrif nyan kon takrif hakikat. Sabab meunyoe takrif hakikat mutaasirah, sukar. Bukan? Tapi meunyoe Imam Razi likot nan watèe takrif nyan. Peue takrif Imam Razi lah. Dalam kitab Mahsul nyoe. Daruriyun yuhaddu. Hukmu zihni jazimun mutabiqun li mujib. Nah, nyang takrif hakikat nyan. Maka Summa qalal muhaqqiqun. Kemudian berkata lom para muhaqqiqun, hana tafawutlah ilmu pada juz'iyat-juz'iyatnya. Juzuk-juzuk ilmu hana tafawut, Teungku. Maka hanalah seubahagiannya juz'iyat ilmu, walau na ianya ilmu nyan tapeugah daruri, itu leubeh kuat pada jazam daripada seubahagian, walau na ia itu nazari. Nyang namanya ilmu saboh jih, hana tafawut-tafawut. Nyan jeuet tapeugah nyoe brat that daruri, jih daruri bacut, hana istilah keu nyan jih. Meunyoe daruri pane bacut hana, begitu datang kan muphom laju kan. Maka saban mandum jih, hana seubahagian leubeh kuat daripada seubahagian nyang laén. Man nazari payah ngon hana payah untuk peuhasil phon agai sigohlom na ilmu. Man na biasa untuk tateupeue barang peue kon payah tateumiké lé that hai teuh. Nyan nyang tabiasa piké jalan untuk datang ilmu. Watée ka ilmu, watée ka hasil ilmu, saban mandum kah? Ada payah watée ka jeuet ka daruri cit. Nyan nyang peureulée peugah nyoe, kon peureulée peugah jalan. Jalan troh nyoe nyang peureulée ceukat ilmu. Hah? Ilmu nyoe daruri peue hana daruri? Aneuk teuka daruri ilmu, na beda daruri ilmu nyoe ngon ilmu jih. Nyang beda jalan teurumpok, bunoe kan. Na jalan meurumpok nyang payah, na jalan meurumpok nyang mangat. Tapi teuka na ilmu, ka santeut kan? Beuh tadong ilmu nyoe nyang dong peundapat daruri ataupun nazari, teutap juz'i-juz'i jih saban. Hah? Juz'i-juz'i jih saban, nyan nyang neupeugah. Ha. La yatafawat. Hana tafawut lah ilmu pada juz'iyatnya. Maka hana seubahagian juz'iyat, walau na tadong di ateueh daruri, leubeh kuat daripada pada jazam daripada ba'at nyang laén, walau ba'at nyang laén nyan takira nazari. Nazari watée hasil jih jeuet, nah. Tapi watée ka hasil ilmu nyan saban. Hai dua kali dua peue ka tateupeue jih. Man dua kali dua kali lima kali ini kali itu kali itu nyan, hasil jih 100 tu. Mun teuka na ilmu ka saban cit. Pat beda peue ngon hasil 100. Hana beda. Beuka. Wa innama at-tafawutu fiha. Alah. Kali wai surah. Hanya saya, ha. Hanya saya bermula tafawut fiha, padanya juz'iyat itu dengan le muta'allaq. Le muta'allaq tanyoe, kali dua, kali dua, kali dua, kali dua, kali dua. Nyan beutôi beda antara dua kali dua saboh, guys. Hah? Pi hasil ilmu 100 meunoe sie ngon peuet, pat beda man? Hah? Tateupeue peuet ngon tateupeue 100 na beda? Hana kah? Hana. Omai rom nyang teupeue peuet nyan kan, hayeu that peuet nyan. 100 nyan agak brat bacut. Mana na? Ya kan? Hah? Lé hana, hana tafawut. Pada sebahagiannya juz'iyat, ketiadaan sebahagian, sebahagian panyang muta'allaq, sebahagian hana. Contoh, sebagaimana barang pada teupeue lhée boh syik dan teupeue dua boh syik. Nampak na contoh? Ha. Nyoe teupeue lhée, payah tamah lhée, sa, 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 baru lhée. Ha? Ha. Nyan muta'allaq jih, kana tamah saboh treuk, tapeugah treuk, nyan lhée goe pike ri. Nyan untuk hasil, watée kana dua ngon lhée, pat beda man? Ha? Sidroe ureuëng teupeue dua, meuseu meunyoe dua hék keudeh bak teupeue. Makiban dua nyan, meunyoe lhée nyan kan brat ju lom sang lhée udeb na. Inoe sidroe ureuëng ka jiteupeue sa tambah sa dua ngon sa tambah dua lhée, ataupun sa tambah sa tambah sa lhée. Nyan teupeue nyang na bak jih, teupeue nyan jih pat beda mandua. Hana kan? Sehingga meunyoe sigoe tapeugah acara, iseuôt mandua sigoe-sigoe iseuôt. Mo tapike phon nyoe meunoe. Nyan gohlom ilmu kah? Gohlom ilmu. Di ateueh persatu ilmu cit. Man ta'adud maklum jih lagèe beda-beda. Saboh maklum jih lhèe boh syik, saboh maklum jih dua. Sebagaimana barang dia, yaitu kheun sebahagian pendapat Asy'ariyah. Karena geukias zat ilmu Allah Ta'ala. Dan bermula Imam Asy'ari, wal Asy'ari, wa katsirun, dan kebanyakan daripada ureueng Mu'tazilah di ateueh ta'adud ilmu. Ilmu nyoe ta'adud, dengan ta'adud maklum. Maka bermula ilmu dengan ini syik, itu kon ilmu dengan demikian syik. Nyan ka khilaf-khilaf antara Asy'ari dengan Mu'tazilah, ha. Nah, nyang peugah ta'adud ilmu. Termasuk droe Imam Asy'ari ta'adud. Tapi Asy'ariyah hana sependapat lagèe nyan. Ilmu Allah hana ta'adud. Nyan Asy'ari pih bèk salah-salah nyan, ilmu makhluk. Ilmu Allah hana ta'adud cit. Ilmu makhluk nyoe ta'adud. Ta'adud maklum. Berarti na le ileumèe. Le ileumèe gara-gara le maklum. Le peue nyang geuteupeue keu le ileumèe. Padahai pane ileumèe saboh gah. Man teumpat meutalak jih le. Ha? Lagèe senter saboh, taloh le ho. Taloh bak u, taloh bak meuria, taloh nyoe, taloh jih. Nyan bak senter nyan teuh na. Ha? Nyoe ureueng nyoe kira le cahaya ju. Le cahaya, ha? Nyan khilaf-khilaf. Mu'tazilah lagèe nyan berarti. Padum boh tateupeue nyoe nyang keu kan, berarti nyang keudum na ileumèe. Ha? 100 boh tateupeue, 100 boh ileumèe. Meunyoe pendapat nyang kuat Asy'ariyah, ha, saboh gah ileumèe, man muta'alak jih le. Muta'alak jih le. Dan dijawabkan daripada ayat qiyas bak Allah Ta'ala, bi annahu khalin anil jami'. Dengan wasfu qiyas, nyoe itu qiyas yang sunyi daripada wasfun jami'. Undang-undang qiyas kan beuna wasfun jami' kan? Nyang tukang peuseubut huköm bak makis, bak makis, ha? Beuna wasfun jami'. Inan teuqiyas ileumèe nyoe ngon ileumèe Allah hana wasfun jami'. Nah, hana teujadi wasfun jami' nan. Dan di ateueh ini bèk dikatakan tafautlah ilmu dengan barang yang disebut nyang meusanéh akan nyan barang. Jadi, meunyoe ka lagèe nyan, meunyoe ileumèe saboh tu hana tafaut. Nyang tafaut buet maklum, teumpat takluk ileumèe, ileumèe hana tafaut. Senter pane na senter-senter thot tok. Ha? Cahaya, cahaya thot di man ka taloh jih, taloh jih. Bèk tapeugah man taloh jih kok trang dia, taloh jih seupôt dah. Hana. Cahaya saboh. Nyan di ateueh khilaf. Kheun lé aksarun tafaut ileumèe dengan juz'iyat jih. Karena ilmu contoh satu nyan siteungoh dua. Nyan leubeh kuat pada jazam daripada ileumèe dengan basmu alam itu hadis. Meunyoe alam hadis cukôp hék bak tagerak-gerak pikiran. Tapi meunyoe satu siteungoh daripada dua mudah laju. Nyan kheun seubahagian. Jaweueb, oh, pane na. Dengan basmu tafaut pada demikian, nyan kon min haitsu jazam, tetapi min haitsu ghair. Min haitsu seulainnya jazam, lagèe, peue lagèe? Kon, kon leubeh ka alifun keunan. Kallafa. Itu brat jiwa min haitsu ghair. Toh contoh, ka alfi, ka ulfin nafsi, seperti jinak jiwa dengan salah satu dua boh maklum. Jinak. Jinak jiwa. Ulfi nyan ka jimak, ah? Ha? Ka seperti berjinak-jinak jiwa dengan salah satu dua boh maklum. Ketiadaan yang lain. Meunyoe ureueng hana matematik, kok hék geuba geupike nyan masalah, masalah peue kheun? Masalah bilangan. Tapi meunyoe keu alam tadi, mudah bagi nyan. Hah? Ya. Inan membuktikan karena jih ka jinak ngon jih. Ka jinak watèe kheun satu siteungoh dua nyan geupeugah treuk nyan leubeh jazam. Nyang jih alam taghyir wa kullu mutaghayyir hadis brat, hai teuyakin keuh. Nyan karena masalah jinak jiwa, gai. Kon gara-gara memang pada diri ilmu di sinan na leubeh kureueng hana. Gampông, bah? Ha. Kira nyang maksudnya. Ha. Siapa nyang ahli tu fikih, dia fikih je dah ju. Nyan tapeugah tu sebahagian daripada sebahagian beda, apa beda karena nyoe ka jinak ngon nyan. Nyoe jinak ngon matematik, ureueng dia matematik mudah. Nyan meunyoe ureueng tameundeungoe nyan ka mudah alam mutaghayyir, nyoe tapike satu siteungoh dua ka hék. Dua satu siteungoh dua. Ha? Berarti kon diri zat nyan kan? Gara-gara ureueng kah? Ya. Dah nyang jinak jiwa, hana jinak ji. Ka ulfi, bèk lagèe seureubai jiwa tu. Alfin nafsi, seureubai jiwa. Ka ulfi. Ulfah nyan kan ulfatun. Jinak maknanya. Kabeh nyan, kabeh ileumèe kop payah surah. Ileumèe, ya. Nyoe ka jahé tu. Ha. Kiban ya kheun jahé beh hana dong. Wal jahlu intifa'ul ilmi bil maqsud. Dan bermula jahé itu ternafi ilmu dengan yang dikasatkan. Nyan jahé keuh. Artinya, ma min sya'ni ayyuqsad bih. Barang daripada sya'nunya barang, itu bahwa dikasatkan untuk tateupeue. Makna dikasatkan untuk tateupeue, memang na kasat untuk tateupeue. Mungkin tateupeue basa tanyoe. Barang nyang mungkin tateupeue hana tateupeue nyan jahé. Ma meunyoe barang si hana mungkin tateupeue. Ha? Ata yub tujoh lapéh bumoe keudeh, hana mungkin tateupeue tanyoe. Hana tateupeue tu, beukai tanyoe. Nyoe kan ideh yub bumoe nyang tujoh lapéh nyan putra. Hana tateupeue, jahé droen. Hana. Hana kheun jahé. Ata nyang hana mungkin teupeue. Nyoe nyang mungkin teupeue hana tateupeue nyan jahé. Nyan makna ayyuqsad liyu'lam. Memang na dikasatkan untuk teupeue. Meunyoe ata nyang hana mungkin teupeue, peue takasat. Nyoe ateueh rueng malaikat putra na. Ada nyang hana teupeue, jahé droe. Ni nyan ni. Ha? Jadi, ata nyang memang hana kasat untuk teupeue, so, keupeue lé teupeue ni ata nyang ateueh rueng malaikat peue. Ha? Nyan nyang na geupeugah, berarti beutôi, peureulèe teupeue nyang ka geupeugah mantong. Kiban surah jih, ternafi ilmu dengan maksud, dengan buah hana diperdapat sekali-kali. Ata nyang mungkin tateupeue, hana tateupeue sama sekali ju. Atau teupeue nyoe na surah cit. Jahé basit. Atau teupeue, tapi teupeue seubalek. Teupeue-teupeue, tapi teupeue seubalek. Kon lagèe nyang peureulèe teupeue. Nyan jahé meurakab kan. Ha? Atau diperdapat ia, diidrak ia di ateueh seubalek hai'ahnya. Seubalek hai'ahnya yang maksud pada waqi', dinamakan jahé meurakab. Karena seseorang itu jahé ia akan mudrak dengan barang pada waqi' beserta jahé dengan buah sungai itu jahé dengannya. Phon jih, phon lé jahé putra nyang ditanyong. Teupeu nyang alam nyoe hadih peue hana, ahli hadih peue kadim. Peugah jih kadim. Jadi jahé jih. Nyang beutôi kon hadih, jak peugah ka kadim jahé nyan. Nyang kheun jahé mudrak bima fil waqi'. Nyang pada waqi' alam nyoe kadim. Kadim. Ha? Ha. Lam kama lôn peue ban ada nyang. Ha? Hana jiteupeue peugah. Hana jiteupeue peugah. Peugah peue laén keudroe. Na patong lam saboh peugah. Ha? Nyan jahé mudrak kheun. Ha? Jahé mudrak. Jahé nyan. Bèk tapeugah nyan umai teupeue berarti na peugah. Kon itiek peugah teupeue. Nyang iteupeue jih ka ubé buet. Iteupeue, iteupeue, tapi iteupeue kan ka ubé buet. Iteupeue kan lagèe nyang ubé buet, nyan kheun jahé jih. Tamah lom jih hana jiteupeue uroe jahé, pike jih ka kira ureuëng teupeue. Ha. Ka jikheun teuk jahé murakkab. Pakon kheun jahé murakkab? Karena seseorang ijahé ia akan mudrak bima fil waqi'. Ha, nyang bahasa Arab sigoe paih surah. Ha. Jahé mudrak fil waqi'. Alladzi yang diperdapatkan atau yang na lam ulée jih nyan dengan barang yang na lam pada waqi' jih jahé. Ha? Beserta tamah lom jahé dengan maksud itu jahé dah hai teupeue uroe jahé. Meunyo jih empu yue, peue na dalam kama lôn hana teupeue. Meuri yue jih jahé. Nyoe peue na takat ju peue nyang na. Ta contoh lagée iktikad awak falasifah, falasifah. Bak sungai lam kadim contoh. Qila, pendapat ki, ya kheun jahé tasawur maklum. Artinya idrak ma min sya'nihi ayyu'lama, idrak barang daripada sya'annya barang itu dimaklumkan ho diidrak. Artinya ata nyang ka maklum teungku, tapi ata idrak lé jih di ateueh seubalek hai'ah pada waqi'. Seubalek yang terjadi pada waqi'. Ha? Wahabi toh lé. Wahabi toh. Ha, teupeue. Ha, teupeue peue peugah. Peue na peugah jih peugah. Jejak khori. Jahé murakkab. Nyang jejak khori, jahé murakkab. Hai khori han jeuet, bukan murakkab. Nyoe watée murakkab lah. Khori han jeuet, kok khori, khori timangan. Nyang khori murakkab, rakkab, rakkab. Maka beurmula jahé basit di ateueh peutama, hana ya itu jahé di ateueh ini. Nyan takrif nyang peutama nyoe hana. Hana itamong ngon takrif keudua. Sabab meunyoe takrif nyang keudua nyoe khusus keu jahé murakkab kan. Na tasawur sabab. Meunyoe jahé nyang peutama kan hana tasawur sama sekali kan. Nyoe na tasawur di ateueh seubalek hai'ah. Dan bermula dua boh kaul itu diambilkan daripada kasidah. Oh, macam tu. Dari kasidah keucok. Kasidah Ibnu Makki pada kitab Aqaid. Di dalam na kasidah, "Wa in aradta an tuhaddal jahla min ba'di haddil ilmi kana sahla, wa huwal intifa'ul ilmi bil maqsudi, fahfadh fahadza aujazul hududi, wa qila fi tahdidihi ma udzkira." Ma adzkuru peue? Min ba'di hadza wal hududu tuksaru. Ha, adzkuru, adzkuru. Tasawwurul ma'lumi hadza juz'uhu wa juz'uhul akhiru ya'ti wasfuhu mustaw'iban ala khilafi hai'atih. Fafham fahadzal qaidu min tatimmatih. Ya. Nyang dari nyan. Ha? Dari kaidah nyan iteubiet dua boh kaul tu inan. Jika gata reuncana bahwa ditakrifkan, gata takrif akan jahé daripada sesudah takrif ilmu. Niscaya ada yaitu mudah. Ya reuncana takrif jahé kalau takrif ilmu, kok mudah. Kok mudah. Peunafi, peunafi mudah. Ha? Peunafi, peunafi mudah. Bahwa dianya takrif jahé itu teunafi ilmu dengan maksud, maka pelihara nyan. Maka bermula ini itu yang paling ringkas takrif. Nyan takrif yang paling mangat pha ya. Ha? Intifa'ul ilmi. Wa qila, pendapat ki pada tahdidnya, had, pada tahadnya, pada takrifnya, jahé. Ha? Mendapati pada takrifnya, pada takrifnya jahé ju lé. Itu barang yang ulôn sebut akannya barang daripada sesudah ini. Dan bermula taklé itu taksur, banyak sekali. Takrifnya. Tasawur maklum ini juzuknya takrif. Bermula juzuk yang lain datang ia akan wasafnya. Hal keadaan melengkapi di ateueh seubalik hai'ah, maka faham olehmu. Maka bermula ini kait itu daripada kesempurnaannya takrif. Mustau'iban, tasawur maklum, itasawur, juzuk jih, ha, ka beutôi ya. Tasawur maklum mustau'iban ala khilafi hai'atih. Ban cara takrif, ya. Ya, that cara peugah. Tasawur maklum juzuk lé. Nyang bacut lé. Ha? Nyang peureulée tamah lom, ukeue nyan tatimah. Mustau'iban ala khilafi hai'atih. Ka abéh. Nyang keu kasidah Ibnu Maki nyan nyang geupahami itu dua boh peundapat rupanya cara takrif jahé, takrif jahé. Yang pertama intifa'ul ilmi bil maqsud, yang kedua, nyang keu ala khilafi hai'atih, tasawur maklum. Tasawurul ma'lum ala khilafi hai'atih. Nyan hana mia neukeubeh, hana noh berarti ya. Bermula tasawur maklum ini itu juzuk nyang peugah mantong juzuk lom sempurna takrif. Bermula juzuk nyang laén nyan, tamah lom neupeugah. Itu datang wasfanya. Putra teuma wasaf, mustau'iban ala khilafi nyang. Putra man wasaf, wasaf tambahan. Mustau'iban ala khilafi hai'atih. Jadi, bèk ya, bèk jibaca ju. Nah, nyoe tidak, katakan Nabi usah nyoe putra gimana cara? Ya, undang pun nak peugah, ha? Teuh mubtada, teuh khabar lé, ha? Gampông beres nyoe. Gampông surah, surah habéh gampông. Ha? Ka kah? Nyan nempuh makna kron. Bermula tasawur maklum akan ini juzuknya. Hana nempuh surah nyoe. Ha? Pai keuneuk peugah juzuk takrif. Tasawur maklum nyan juzuk takrif. Mah hana sempurna lom bagi, beuna juzuk laén, juzuk laén nyang keu ukeue nyan. Ha? Juzuk tambahan, juzuk tambah. Fafham, maka faham olehmu. Ini kait yang terakhir nyan itu kesempurnaannya takrif, ya. Ha. Takrif jahé, ya. Jadi, meunyoe wa qila dan dikatakan orang pada takrifnya jahé itu barang selagi akan ulôn sebut, nyang makna azkur. Taseubut ukeue tu, daripada sesudah ini tu. Meunyoe takrif taksuru, cukup jai takrif jahé. Man lôn seubut dua boh. Ha, ka abéh, ha. Diterkayakan dengan kheunnya musannif intifa'ul ilmi daripada yak kait bak kheun ureuëng laén. Adamul ilmi amma min sya'nihi la ilmu. Ha. Jadi, meunyoe ureuëng laén watée geupeugah takrif adamul ilmi, nyan payah beuna kait. Meunyoe teungku di sinoe watée geutarek intifa'ul ilmi. Meunyoe intifa'ul ilmi hana payah kait, amma min sya'nihi, na kait inoe? Hana kan? Inoe kalon takrif teungku. Ha? Intifa'ul ilmi bil maqsud. Ha? Na goi. Diterkayakan dengan kheun teungku intifa'ul ilmi daripada kait bak kheun ureuëng laén adamul ilmi amma min sya'nihi ilmu. Hana ilmu daripada barang, daripada sya'annya na ilmu. Meunyoe jih hana kait, jih kait ilmu hana. Beutôi. Kon kait ayuqsada nyan kon, kait al-ilmu hana. Ma min sya'nihi ilmu. Meunyoe adamul ilmi pih kait ma min sya'nihi ilmu. Karena adam ilmu, binatang mandum adam ilmu jih. Pi meunyoe teunafi, watée kheun teunafi ilmu bak sesuatu nyang ka mungken na ilmu. Hana pih kait lé. Meuteupeulah hana ilmu, adam. Meunyoe adam ilmu, nyan itamong binatang treuk. Binatang pih kheun jahé. Ti kaméng jahé si pakon adam, meunyoe teunafi ilmu keu binatang hai tamong jiphom kon laju. Kampung kah? Maka meunyoe geutarikh dengan adamul ilmi pih kait ma min sya'nihi ilmu, supaya mangat teubiet benda-benda padat dan binatang daripada tabeurasa dengan jahé. Pakon? Karena teunafi ilmu kali teulah hanya saja dikatakan pada barang daripada sya'nunya ilmu. Karena takheun teunafi cit bak ata-ata nyang mungken tailmu, ya kan? Nah, dengan sebalik, meunyoe taibarat adam ilmi. Meunyoe adam ilmi nyan nyang hana meubayang keu bak ilmu. Dan keuluar dengan kheun Teungku al-maksud barang nyang hana dikasadkan. Ha, hana dikasad untuk teupeue barang nyan. Teucontoh lagée nyang seubawah-bawah tanah dan barang nyang na lam bumoe. Maka hana inamakan akan teunafi ilmi dengan barang nyang paleng di bawah bumoe nyan, itu jahil. Habéh ya. Maka hana namakan nafi ilmi dengan jahil. Bermula isti'malnya. Na geuisti'mal tasawur inoe? Hana. Bak ilmu. Oh, tasawur ko. Ada kheun jahil tasawur maklum. Dan bermula isti'malnya jahil akan tasawur. Teudareh dia kan tasawur maklum kan? Ya kan? Ya isti'mal jahil tasawur. Tasawur dengan makna mutlak idrak. Hal keadaan mutlak idrak nyan seubalik barang nyang terdahulu. Itu sahih, walau ada ia itu sedikit. Watée kheun jahé tasawur. Hah? Padahai watée kheun jahé beuna tasawur. Nyang jak pakék jahé keu makna tasawur, nyan sahih nyan, walau dit ureuëng nyang pakék. Jahé jih nyan tasawur kheun sinan. Tasawur di ateueh seubalek kah? Nyan bak jak pakék tasawur bak teumpat jahé nyan, ureuëng jahé kira na tasawur. Hah? Nyang na tasawur dia kan husuluna suratu syai' fi zihni kan? Hah? Surah. Dan bermula ya isti'malnya jahé akan tasawur dengan makna mutlak idrak hal keadaan sebalik barang yang terdahulu ia. Saban ilikot geupakék tasawur sebalik daripada ata nyang ka geupeugah ilikot. Itu sahih. Sahih isti'mal, hana peue geupakék jahé keu tasawur. Walau na keujadian jih seudikit lagée, tapi huköm jih sah, sah, sah mantong. Pih tasawur di ateueh seubalek kan? Jahé nyoe tasawur di ateueh seubalek. Ka jinoe dibagikan di ketika itu, dibagikan akan tasawur di ketika itu, di ketika ka na jahé, tasawur nyoe na jahé kepada tasawur sazijin. Tasawur semata-mata, teungku, sazijin nyan. Arti jih hana huköm. Sabab tasawur jih kan na huköm treuk tasdék. Na nyang bagi kepada tasdék. Tasawur sazijin. Tasawur tok. Makna jih hana huköm beserta tasawur. Dan geubagi tasawur lom kepada tasawur yang besertanya itu na huköm. Nyang tasawur nyang na huköm nyan kheun tasdék. Jadi tasawur na dua, na tasawur tok hana sampai tu tingkat na terjadi tasdék huköm, na tasawur yang membagi kepada tasdék. Habéh, ya. Padum ôn ka? Target simalam sijeuem siôn. Bukan. Kabéh, kabéh cerita tadi. Jahé kabéh. Hah? Kabéh jadi cerita. Jahé, jahé kabéh. Inoe sahwu, peue arti sahwu? Jigafai ada ya. Mak luwah surah gafai. Tem meureumpok sahwu tuwoe ju, kiban tuwoe nunggu, nyan bèk dia. Kui kampung ju. Nyang keudua nyan ka kampung hai ureueng na teuingat. Tinggai peugah teuk meunyoe tuwoe teuk Quran, dosa besar. Kiban tuwoe, baru hana dosa lé. Nyang keubeh takek berarti tuwoe nyan. Nyoe padum paleng jeuet dak peuleueh-peuleueh. Teuka meureumpok lam kitab, bang leh tu, tuwoe hafai Quran dosa besar. Nyang kiban arti tuwoe nyan tu? Arti beda surah. Meuteubiet beda-beda surah. Hana tuwoe dah hana dupung sikrek lé. Ti meudupung sikrek jeuet ka salah arti surah. Tapai 30 ju dah dupung, qul a'udzu birabbin nas dah. Nyan na keudua. Hah? Dah dua nyang jeuet keu dosa besar. Hai dua hana teuingat lé, memang hana teuingat lé ladôm surat. Nyang keu nyang peureulèe sahwu, peue arti sahwu? Zuhul, ghaflah. Zuhul pih dua, ghaflah pih dua. Zuhul daripada ata nyang ka maklum, nyang ka lheueh hasil sigoe. Nyan dua kheun. Jadi, nyang kheun dua ata ka lheueh hasil. Nyan dua kheun. Meunyoe phon keuh hana hasil, kan dua, jahé kheun. Hah? Hék tapike-pike hana troh-troh. Nyan jahé kheun. Uma nunggu tuwoe lom. Ci surah uma ka tuwoe, tuwoe lom surah. Takheun tuwoe nyan ka lheueh na, ka lheueh hasil sigoe, nyan baru tuwoe. Fayatanabbah lahu, maka teringat ia seorang baginya nyang ka maklum nyang ka lheueh hasil dengan sekurang-kurang peuingat. Nyan meunyoe sahwu nyan bacut tacukée, lancar ju lom. Ha? Nyan kheun tuwoe. Dengan sebalik nisyan, maka bermula dianya nisyan itu kon ghaflah, ka gadôh ata maklum nyan ju, maka payah ulang laén untuk peuhasil. Tacukée-cukée na hai patéh. Hana hasé dilée. Lagée ureuëng hafai Quran. Ka takheun lé. Ya, kul. Oh, kul. Hana pat sambông. Hana pat sambông. Nyan kheun nisyan. Ka abéh nyan. Mas'alatun. Nyang ka abéh-ka abéh cerita likot. Nyoe ka itamong lam masalah. Formula ini itu satu masalah. Masalah ini peuseubut arad zati, dari masalah, tapeuseubut arad zati bagi maudhu'. Pokok jih. Al-hasanu fi'lul mukallafil ma'dunu fihi wajiban wa manduban wa mubahan. Oh, bagi taksim mandum. Nyang geukheun deungon hasan, itu perbuatan mukallaf nyang na diizinkan padanya lé syarak. Buet mukallaf nyang na geuizin lé syarak, nyan geukheun buet nyan hasan. Nyang hana geuizin kabeh kheun. Nyang na geuizin nyan hasan. Wajéb na ya dan mandub dan mubah. Waw litaksim. Kon beumeusapa malée boh, bék tapeugah meuteula jamak antre. Hana buet saboh buet beumeusapa wajéb pih inan, mandub pih inan, sunat pih inan. Ha? Maka kheun treuk waw litaksim. Kedua debi ini. Khair abiyah. Qasim bi au wa abhimi. Disambung. Ha? Khair abiyah. Takhir, abih, ibahah, bi au. Dengan au, wa abhimi, ibham. Wasykuk. Ulang. Syak. Ha? Khair abi bi au wa, khair abi qasim bi au. Khair abi qasim bi au wa abhimi. Wasykuk. Aidan, wasykuk wa idrabun aidan numi. Ulang abih. Wasykuk. Wasykuk. Idrabun aidan numi. Wasykuk wa idrabun biha aidan numi. Ya, karena nyan kheun sahwu. Nyan aron nisyan. Kadang, kadang ka nisyan dijahé. Alah, pai pungkon. Pungkon. Khair abi qasim bi au wa abhimi. Wasykuk wa idrabun biha aidan numi. Nyan, ngalah, mangat. Faedah au. Kenapa agak fai mandum je, nyang peureulée-peureulée mandum. Kan ida fai mandum. Ha? Memang hék that kitab lagi. Hék kitab mah, hana dapeuet hék dah dia hai. Usul pih payah tafai, mantek payah tafai. Nahu pih payah. Mami hana tabaca, tabaca-baca meunan-meunan jeuet sin. Hana tateupeue pih beutôi. Tabeunahu untuk bak nahu deh. Tabeumantek bak mantek deh. Tabeuusul bak usul tu. Nah, hana payah teupeue jih. Hah? Mami taneuk beuet fikih mandum-mandum nyan baru payah hafai. Ha, mendalam. Hai mandum kitab jih, na fikih, na usul, na bayan, na. Mandum kitab na. Mending na jeuet bayan, dia bayan dapat. Nyan jeuet, mandum kalimat nyan kan saboh kalimat bahasa Arab. Mandum ikandong. Payah hafai. Nyan kamoe jameun warakat nyan hafai. Makanya teutabeuet laén ka terbayang takrif jih. Takrif jih ka terbayang. Penting cerdas cermat nang nyan ni. Ya hafai mampu, ya hafai nam ya. Beuleu-leu dari nyang usul-usul fiqh ju ya hafai keudroe na. Ka jeuet. Takrif sabe-sabe teuh. Karena taikot cerdas cermat, hafai lam buju. Luwa-luwa dalam hafai. Beuka nyan. Na puai, dak jahé jeuet cit. Wal mansubatu ahwalun lazimatun lil ma'duni ata biha li bayani aqsamil hasan. Kan ada. Manduban mubahan, woe ditaksim. Dan bermula yang mansub-mansub sayo, tah mansub sayo, wajiban, ya, manduban, ya, mubahan. Itu ahwal, ahwal yang lazim ianya ahwal bagi ma'dun. Nyang geuidhin nyan na padum-padum boh ahwal jih. Na nyang wajéb nyang geuidhin nyan. Sabab wajéb geuidhin kan? Geuidhin peubuet kan? Na nyang mandub geuidhin din. Na nyang mubah. Jadi na lhée boh ahwal. Ata biha li bayani aqsam hasan. Geudatang ia dengannya ahwal lhée boh sanyoe untuk geubayan peumbahagian hasan. Jadi hasan nyang geuba lhée boh iduek. Bak wajéb hasan, ateueh nama buet nyang hasan, buet nyang geuidhin lé syarek, lhée boh teubiet. Nyan kan wajéb, sunat ataupun mubah. Qila. Qila, ya kheun hasan kon meucéh buet mukallaf, buet ghairi mukallaf aizan. Tamong cit nyang ghairi mukallaf. Meunyoe takrif watée bunoe meusti buet mukallaf, barô keu hasan. Rupanya meunyoe takrif qil tamah lom, deungon aizan tamah lom ah. Beuh buet nyan mukallaf, beuh buet ghairu, nah, lagée sabi, si sahi, si naim, si bahimah, nyan hasan mandum man, sah takheun nyan. Karena geunazar keupada bahwa sunggoh hasan itu malam yanhaan, barang nyang hana geularang daripada nyan. Hah? Barang ateueh nama hana geularang lé syarak, nyan mandum hasan. Dan bermula kabeh itu buet mukallaf nyang dilarangkan daripadanya. Buet mukallaf nyang geularang nyan kheun kabeh. Walau na lah nyang geularang nyan deungon umum, umum nahi geularang. Hora tateupeue umum nahi nyang tacok faedah daripada amar nadab nyan. Amrun bisyai' nahyun an ziddih, kana? Nyan kabeh kheun, meuseu sunat seumbahyang duha, muphom di sinan, tapahami. Ha? Hana gét tatinggai duha. Nyang hana gét tinggai duha ikheun kabeh. Tinggai duha nyang ka kabeh. Hai kabeh, kabeh jih hana ubah langsong kabeh. Hana ubah langsong, bék gata tinggai duha, hana ubah nyan. Ata nyang tamuphom daripada amar. Amar geubuet. Maka itamong dalam kabeh khilaf aula. Khilaf aula itamong dalam kabeh. Sebagaimana barang itamong dalamnya kabeh hareuem dan meukruh. Nyang hareuem tika jeulaih, itamong lam kabeh. Meukruh ka jeulaih. Nyoe khilaf Ula. Neukheun lé Imam Haramain, "Laisal makruh," tidak adalah makruh dengan makna yang syumul ia bagi khilaf aula. Watèe kheun makruh teuma khilaf aula. Ha? Hanalah makruh kheun Imam Haramain kabeh. Meunyoe makruh hana kira kabeh, khilaf aula leubeh aula. Ha? Meunyoe makruh kan nahi makhsus deh, ha? Li'annahu la yudzammu alaih. Karena bahwa sungguh makruh itu tidak dicelakan di atasnya. Hana dicela tapeubuet nyang makruh nyoe. Wala hasan. Dah hana keu hasan nyan, berarti na saboh macam treuk nyan bak teungoh. Ha? Kabeh kan hasan kon. Li'annahu la yasughu sana alaih. Karena bahwa sungguhnya makruh itu hana bolehlah pujoe di atasnya, hana tapujoe, maka jih hana keu hasan, meunyoe hasan kan bagus pujian. Hana bolehlah pujoe di atasnya. Hai peuhèk na makna, eu ju bak alat peunlôh. Alat peunlôh ka alat peuboleh, ya. Ya kan? Kiban that tamita makna yasughu, ya. Alat peunlôh idéh, musawwiq, ah. Alat peunlôh. Alat peunlôh ka alat peuboleh jih, jadi ata hana boleh keu boleh. Nyan taboh jih makna, peuhèk that. Karena bahwa sungguhnya makruh, hana boleh pujoe di atasnya. Hah? Na hék kamoe tu. Ha, nyang hana yakin jih eu tadi. Hana yakin. Ha? Inong lagi nyang cara boh makna, cara eu. Cit neukalon. Ha? Cit neukalon kamoe. Cit neukalon kamoe tu kadang laén-laén tuléh. Kai kuléh kutukan tu game. Kutukan seulam di ateueh sukar. Tercela je kan. Tercela. Khilaf aula nyang ada muphom kan? Khilaf aula nyang ada muphom. Ata nyang hana nahi makhsus, hana langsung datang daripada nas ata nyang geularang, nyang khilaf aula. Peue cit ata nyang geufaham daripada kaedah amrun bisyai' nahyun an diddih. Meuseu geuyue sunat seumayang duha geupeugah. Hana geupeugah lam ayat ataupun hadis bèk tatinggai duha. Hana. Peue cit nyang geupeugah sunat seumayang duha. Muphom di sinan meunyoe tatinggai khilaf aula. Ha, meunan. Awai that meunan, ah? Peue nunggu? Hah? Awai that meunan. Berapa 11, 15? Ada beutôi tu lalong HP ni. Gata piôh posa nyan, trok deh ka teungoh. Ya kan, trok deh ka teungoh, jun ru ni lom. Hek dak ka. Nyoe meunan na, awai that. Meulôn na kai. Nah, ban. Ha, jadi ngepek inoe nyoe. Dengan seubalik mubah, maka bahwa sungguhnya mubah boleh pujoe di ateuehnya mubah. Walau hana geupeurintah dengannya pujoe, hana geupeurintah pujoe dan mubah. Leubeh-leubeh lom, bahwa sungguh seubahagian mereka itu ulama geujadi ia akan mubah akan wasitah. Wasitah pula, karena geunazar keupada bahwa sungguh hasan barang nyang geupeurintahkan deungon pujoe di ateuehnya hasan, seudangkan mubah hana geupeurintah pujoe. Jih wasitah cit keu hasan kon, keu kabeh pih kon mandua. Kama taqaddam. Ha? Ha, pa ala? Ha, ala. Ala, ala wah, ha? Sebagaimana barang terdahulu ia pada bahwa sungguh hasan dan qabeh, dan bermula jeuet tinggai bagi mereka itu. Pakon jeuet tinggai? Karena udhur mereka itu, peue udhur? He nyang diteugah peubuet pula. Sakét dan safir nyang hana diteugah oleh keduanya daripadanya buet. Karena bahwa sungguhnya wajib di ateueh mereka itu qadha dengan kadar barang nyang luput ia akan mereka itu. Maka nalah allati nyang didatangkan dengannya allati itu gantoe daripada nyang luput. Nah. Kan wajéb qadha tu bak puasa kah? Dubna luput ka keuh qadha. Nyan nyang qadha nyan merupakan gantoe ata nyang luput. Nyan keuh dalil bahwa ureuëng nyan wajéb puasa. Keu bukti payah qadha. Hah? Keu bukti payah qadha. Ka jaweueb. Dijawabkan dengan bahwa sungguh kalon buleuen itu penyebab atau dipeuwajéb di ketika teunafi udhur. Barô wajéb puasa watée takalon buleuen meuhana udhur. Kon mutlak. Ya, deungon kaji geupeugah tu ureuëng puasa, ureuëng meuhé, ureuëng sakét, ureuëng musafir hana wajéb puasa. Ya, nyan. Dia jaweueb. Pakon? Karena na udhur. Na udhur, hana wajéb. Dan dengan bahwa sungguh wajéb qadha, nyan tawakuf di ateueh seubab wajéb. Wajéb qadha kan gara-gara wajéb puasa. Karena geureumpok seubab. Nyan bang geutulak. Di teungku bunoe nyang likot ka nyan. Pat dalil nyang wajéb puasa? Wajéb qadha. Kan wajéb qadha. Nyang keu nyan dalil wajéb puasa. Geujaweueb, oh, wajéb qadha kon gara-gara wajéb puasa, tapi gara-gara gobnyan teumasok ureuëng nyang na seubab wajéb. Dah seubab wajéb kaya tamong buleuen Ramadhan, eh? Gobnyan mantong udeb, eh? Dan bermula dianya sebab wajéb di sinoe itu kalon syuhud syahri. Makna syuhud nyan meusalah kaya kalon mata. Ha? Arti dia ka hadir bulan, eh? Ka syahada. Ka takalon buleuen. Wa qad tahaqqaqa. Wa qad tahaqqaqa, dan sungguh ka tahakkok nyan seubab memang ka datang buleuen Ramadhan. Kon di ateueh wajéb ada, kon gara-gara wajéb ada. Wa illa tapeugah wajéb nyoe gara-gara wajéb ada, hana wajéb qadha zuhur di ateueh siman nyang teungeut seupanjang waktunya. Karena hana tahakkok wajéb ada pada haknya, pada haknya. Soe likot pada haknya man, pada haknya man. Pakon? Karena tuwoenya. Hana meupat seumayang luhô teungku, karena dari phon jitamong watée teungeut sampai habéh. Sampai habéh watée luhô, ya. Jadi, hana wajéb qadha zuhur di ateueh siman nyang teungeut seupanjang waktu, karena hana tahakkok wajéb ada pada haknya. Nah, jadi, karena hana tahakkok seubab. Hah? Hana tahakkok seubab, karena jitamong lam ghaflah. Nah. Nyoe walaupun tu hukum fikih na beda. Hukum fikih kadang-kadang na beda dengan hukum usul fikih, na tinjauan laén. Nah. Pendapat ki, wajéb puasa di ateueh ureuëng musafir, keutiadaan ureuëng haid dan ureuëng sakét. Pakon? Karena kuasa ureuëng musafir di ateueh puasa, leumoh ureuëng haid daripada nyang puasa syarak, dan leumoh ureuëng sakét daripada puasa pada hisi nyan, karena leumoh badan. Secara hisi nyan hai puasa fil jumlah. Habéh nyang pendapat nyang keudua. Neukheun lé Imam Ar-Razi, wajéb di ateueh ureuëng musafir, keutiadaan ureuëng meuhé dan ureuëng nyang sakét oleh wajéb teuhadab gobnyan, wajéb di ateuehnya oleh salah satu dua boh buleuen nyang hadir. Atau nyang keudua, atau nyang laén watée lheueh nyan salah satu. Maka serimana keduanya didatang ia dengannya, maka sungguh didatang ia dengan wajib, sebagaimana barang pada perkara-perkara sumpah. Hai, lom meudapat. Hai, buleuen puasa. Lheueh nyan wajéb nyang puasa. Man jeuet peubuet buleuen nyoe, jeuet peubuet buleuen ukeue. Laén lom, teucok saban sintu. Nyan wajéb puasa. Cuma wajéb jih saboh dua boh buleuen. Jeuet buleuen nyang teungoh nyoe, jeuet buleuen ukeue laén. Maka saban nyan. Hah? Mana ni kai laén? Nyan qadha. Buleuen ukeue qadha cit. Maka jih nyan. Serimana nyang geudatang maka ka geutunai wajéb. Toh-toh nyang peubuet geukira wajéb nyan. Geukira geutunai wajéb, berarti tunai wajéb hana meusti lam Ramadhan nyan. Maka jih bah wajéb, wajéb, tapi tunai jih hana meusti buleuen Ramadhan. Maka saban di peukoh kan, maka kheun tu wal khilafu lafzi. Yo, bebue nyang khilaf lafzi ya. Bak peugah kai, wajéb hana. Ureueng peugah hana wajéb, pi nyan tu wajéb qadha saban di. Ha? Kecuali jeuet tapeugah hana wajéb, qadha-qadha hana payah kan? Artinya rujuk kepada bak peugah agam ketiadaan makna. Karena tinggai puasa di ketika udhur harusnya hana dawa. Qadha watée lheueh gadôh wajéb, ittifaq, anggai maka jih khilaf lafzi. Teujawab kesimpulan, na wajéb peubuet puasa ureueng nyan. Dan bermula jeuet tinggai bagi mereka itu. Pakon si jeuet tinggai? Karena udhur mereka itu, peue udhur? He nyang diteugah peubuet pula. Sakét dan safir nyang hana diteugah oleh keduanya daripadanya buet. Karena bahwa sungguhnya wajéb di ateueh mereka itu qadha dengan kadar barang nyang luput dia akan mereka itu. Maka nalah allati nyang didatangkan dengannya allati itu gantoe daripada nyang luput. Nah. Kan wajéb qadha tu bak puasa kah? Dumna luput ka keuh qadha. Nyan nyang qadha nyan merupakan gantoe ata nyang luput. Nyan keuh dalil bahwa ureueng nyan wajéb puasa. Keu bukti payah qadha. Hah? Keu bukti payah qadha. Ka jaweueb. Dijawabkan dengan bahwa sungguh kalon buleuen itu penyebab atau dipeuwajéb di ketika teunafi udhur. Barô wajéb puasa watée takalon buleuen meuhana udhur. Kon mutlak. Ya, dengan maka jih geupeugah tu ureueng puasa, ureueng meuhé, ureueng sakét, ureueng musafir hana wajéb puasa. Ya, nyan. Jaweueb. Pakon? Karena na udhur. Na udhur, hana wajéb. Dan dengan bahwa sungguh wajéb qadha, nyan tawakuf di ateueh seubab wajéb. Wajéb qadha kan gara-gara wajéb puasa. Karena geureumpok seubab. Nyan bang geutulak. Di teungku bunoe nyang likot ka nyan. Pat dalil nyang wajéb puasa? Wajéb qadha. Kan wajéb qadha. Nyang keu nyan dalil wajéb puasa. Geujaweueb, oh, wajéb qadha kon gara-gara wajéb puasa. Tapi gara-gara gobnyan teumasok ureueng nyang na seubab wajéb. Dah seubab wajéb, kaya tamong buleuen Ramadhan, ha? Gobnyan mantong udeb, ha? Dan bermula dianya sebab wajib di sinoe itu kalon syuhud syahri. Makna syuhud nyan biasa kaya kalon mata. Ha? Arti dia ka hadir bulan, eh? Ka syahada. Ka takalon buleuen. Wa qad tahaqqaqa. Wa qad tahaqqaqa, dan sungguh ka tahakkok nyan sebab memang ka datang buleuen Ramadhan. Kon di ateueh wajéb ada, kon gara-gara wajéb ada. Wa illa tapeugah wajéb nyoe gara-gara wajéb ada, hana wajéb qadha zuhur di ateueh siman nyang tingeut seupanjang waktunya. Karena hana tahakkok wajéb ada pada haknya, pada haknya. Soe likot pada haknya man, pada haknya man. Pakon? Karena tuwoenya. Hana meupat seumayang luhô teungku, karena dari phon ditamong watée tingeut sampai habéh. Sampai habéh watée luhô, ya. Jadi, hana wajéb qadha zuhur di ateueh siman nyang teungeut seupanjang waktu, karena hana tahakok wajéb ada pada haknya. Nah, jadi, karena hana tahakok seubab. Hah? Hana tahakok seubab, karena itamong lam ghaflah. Ya, walaupun tu hukum fikih na beda. Hukum fikih kadang-kadang na beda dengan hukum usul fikih, na tinjauan laén. Nah. Pendapat ki, wajéb puasa di ateueh ureuëng musafir, keutiadaan ureuëng haid dan ureuëng sakét. Pakon? Karena kuasa ureuëng musafir di ateueh puasa, leumoh ureuëng haid daripada nyang puasa syarak, dan leumoh ureuëng sakét daripada puasa pada hisi, nyan karena leumoh badan. Secara hisi nyan han ék puasa fil jumlah. Kabeh nyang pendapat nyang keudua. Neukheun lé Imam Ar-Razi, wajéb di ateueh ureuëng musafir keutiadaan ureuëng meuhé dan ureuëng nyang sakét oleh wajéb teuhadab gobnyan, wajéb di ateuehnya oleh salah satu dua boh buleuen nyang hadir. Atau nyang akhé keudua, atau nyang laén watée lheueh nyan salah satu. Maka serimana keduanya didatang ia dengannya, maka sungguh didatang ia dengan wajib, sebagaimana barang pada perkara-perkara sumpah. Hai, lom meudapat. Hai, buleuen puasa. Lé gobnyan wajéb nyang puasa. Man jeuet peubuet buleuen nyoe, jeuet peubuet buleuen ukeue. Laén lom, teucok saban sindroe. Gobnyan wajéb puasa. Cuma wajéb jih saboh dua boh buleuen. Jeuet buleuen nyang teungoh nyoe, jeuet buleuen ukeue laén. Maka saban ya. Hah? Mana ni laén? Iya, qadha. Buleuen ukeue qadha sih. Maka jih nyan. Serimana nyang geudatang, maka ka geutunai wajéb. Toh-toh nyang peubuet kira wajéb nyan. Geukira tunai wajéb, berarti tunai wajéb hana meusti lam Ramadhan nyan. Maka jih bah wajéb, wajéb, tapi tunai jih hana meusti buleuen Ramadhan. Maka saban di peukoh kan, maka kheun tu wal khilafu lafzi, ya, bebue nyang khilaf lafzi, ya. Bak peugah kai, wajéb hana. Ureuëng peugah hana wajéb, pi nyan tu wajéb qadha saban di. Ha? Kecuali jeuet tapeugah hana wajéb, qadha-qadha hana payah kan? Artinya rujuk kepada bak peugah agam ketiadaan makna. Karena tinggai puasa di ketika udhur harusnya hana dawa. Qadha watée lheueh gadôh wajéb, ittifaq, angin maka jih khilaf lafzi. Teujaweueb kesimpulan, na wajéb peubuet puasa ureuëng nyan mampu dawa malam, saban pendapat tadi. Wa fi kaunil mandubi ma'muran bihi khilafun lom. Dan sabit pada keadaan buet mandub itu diperintahkan dengannya. Tapeugah buet mandub nyan na geupeurintah, nyan na khilaf. Buet-buet sunat na peurintah peue hana bak buet sunat nyan, na khilaf. Sabab kata-kata amar biasa keu wajéb geupakée. Dan sabit pada keadaan mandub itu diperintahkan dengannya, itu khilaf. Yang di mana dibinakan di ateueh bahwa sungguh amar alif mim ra nyan, amara nyan, itu hakikat jih pada wajéb. Ya, hakikat amar nyan bak wajéb iduek teungku, kon bak mandub. Man bak peugah mandub nyan na khilaf, seperti sighat if'il. Maka hana dinamakan akan sighat if'il nyan kepada mandub. Dan geutarjih lé Imam Razi pendapatnya. Atau kadar musytarak mandua na geupakée kata-kata ma'mur nyan. Na ma'mur jaziman, na ma'mur ghaira jazim. Yaitu di antara ijab dan sunat. Di talabul fi'li, yue buet sesuatu, maka dinamakan geutarjih adakala keadaannya itu diperintahkan dengannya, dengan makna bahwasanya itu na muta'allaq amar, lagée sighat if'il, maka hana dawa padanya. Bersama dengan berpendapat bahwa sungguhnya bahwa sungguhnya sighat if'il nyan itu majaz pada nadab dan hakikat pada wajib. Seperti wajib, khilaf barang yang akan datang, ya. Memang na nyang peugah kadar musyarak jih. Ha? Na pakai amal nyang kepada wajib, na nyang pakai amal nyang kepada nadab. Bermula pendapat asah hanalah buet mandub itu ditaklifkan, sabab takheun taklif na kulfah, na hék. Sedangkan buet sunat kan jeuet tatinggai nyang galak. Berarti hana hék, maka kheun treuk buet mandub hana kheun mukallaf bih. Meunan cit mubah, leubeh aula lom, hana kira mukallaf bih. Dan dari karena itu, min huna, dianya itu bahwa sungguh mandub, hana itu yang ditaklifkan dengannya mandub. Artinya, daripada karena demikian mandub hana. Dan nalah taklif itu ilzamu ma fi kulfah. Nyang kheun taklif adalah tapeulazem barang nyang brat, baik brat bak peubuet ataupun brat bak tindai. Kan yue barang padanya itu kulfah, kan yue nunggu. Lazem. Di ateueh jalan ilzam ataupun hana. Khilaf bagi Qadhi Abi Bakar Al-Baqillani pada kheunnya dengan yang kedua. Maka di sisinya bermula mandub dan makruh dengan makna yang syumul ya bagi khilaf aula itu ditaklifkan dengan keduanya. Makruh ngon mandub taklif di nunggu. Saban lagée wajib dan hareuem. Geutamah lé Ustaz Abu Isa Asfiraini di ateueh demikian mubah. Maka berkata, bahsungnya itu ditaklifkan dengannya min haitsu wajib itikad ibahah. Ha. Hai mandub kan ibahah cit, ya kan? Ya. Makruh pih ibahah. Karena menyempurnakan bagi pembahagian. Wa illa, maka selainnya itu misalnya pada wajib itikad. Putra nyang ho ka gadôh. Untuk peusempurna peubahagian mantong, sabab na mubah ka huköm kan. Wa illa, meunyoe kon untuk peusempurna pembahagian, maka bermula selainnya yang mubah, itu misalnya yang mubah pada wajib itikad. Kabeh. Pat tapiôh ka jeuet lé malam phon. Na deungon. Bak awai that mantong. Maka jeuet lé. Panyang ka panyang lé. صلى الله على محمد. صلى الله عليه.